Bali sané jadi solah tanggal 11 Juli, mangkin Pura Agung Lawas wénten patungan kelingkupan ring sajeroning ngamargiang sesolahan punika. Sampun lali, tonton tanggal 11 Juli ring Ardha Candra Taman Budaya Denpasar. Suksma. Om Swastiastu. Titiang sareng sami wantah pengurus Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas ngaturang rahajeng wanti warsa kaping 46 TVRI Bali. Dumugi TVRI Bali setata ngrajegang seni lan budaya Bali sané sampun kamargiang salami puniki sebagai wadah pemersatu bangsa, tur maning kreatif mengawal budaya Bali. Om Santi, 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 Om. Dan jadi kénten, pas tanggal 11 jadi ke. Prosesi niki wénten rembugan sareng paguyuban keluarga sami niki. Dumugi parikrama sané kamargiang galahé sané mangkin mrasidayang antar sida sidaning don, malantaran antuk pangastungkara iring sareng sami. Om Swastiastu. Inggih, niki gumanti wantah jagi nyikiang pikayun. Duaning sakadi asapunika, inggihan paridabdab kalantur jaga pacang titiang aturang ring manggalan titiang, Agung Dewa Karyana, durus. Iring sareng-sareng aturang di umat. Om Swastiastu. Kaping ajeng titiang aturang suksmaning manah mantuk ring para semeton sareng sami, kaping ajeng panglingsir titiang ring Drama Gong, Bapak Wayan Puja, taler wénten Pak Jero, Pak Moyo, Gus Aji, Paranat, miwah sané siosan. Taler aji alit saking kayonan, sanggar Kayonan Klungkung, taler rauh kadi mangkin titiang atur suksmaning manah. Taler pengurus titiang makasami. tiang pasti mulih. Sing ngitung racun muah anak sugih. Idup kéngkéné lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Galih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang nigih. Ngaé karma ané luwih. Pegangan marah hidup kuangan. Perjuangan harus merdeka. Ini kita sedang rembug untuk persiapan yang dibutuhkan, termasuk konsumsi niki. Ini grup-grup drama gong dia ngadun, ngumpul matungan niki grup-grupnya dari scene-scene-nya itu. Membawakan dia ngumpul masing-masing. Kami dari pengurus ngumpul persiapan yang dibutuhkan termasuk konsumsi nggih. Rahajeng, rahajeng. Ida dané para penonton maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia atur titiang. Duaning ring ras mangkin sida titiang aturin sesolahan marupa sesolahan drama gong. Kéwanten sadurung titiang lanturang sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih munyut lungsur antuk titiang aturin sesolahan puniki. Pamekas sahananing makakirangipun, ledang arsa para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring ras mangkin, boya nénten tios, wantah mamurda Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun, ledang arsa Para penonton sami atur titiang nyaksiang kalih miarsiang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Nunas pawarah-warah lan piteket-piteket mantuk ring sang para sujana. Sané kabaos pradnyan sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sesuluh, nglanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika wantah murdaning atur titiang. Dumugi sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi, maka miwah Ida Betara Betari sami. Titiang saking paguyuban Drama Gong Lawas. Ping kalih para semeton sareng sami. Sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Ring raris mangkin, galah ring cing titiang. Sekretariat Drama Gong Lawas. Pragina lawas, kasarengan ketabuh di ring raris mangkin wénten gladi bersih. Yang persiapan jagi wénten pentas PKB 2024. Nah, benar ring Ardha Candra, ring panggung Ardha Candra. Nah, ring galah kadi mangkin titiang taler ngatur suksmaning manah. Masyarakat duéné wani titiang rumasa, napi wastane nika, perhatian, antusias para masyarakat sareng sami luar biasa ring titiang ring paguyuban Drama Gong Lawas gitu. Duaning sapunika, titiang sareng sami puniki wénten panglingsir-panglingsir Drama Gong Lawas taler pastika sampun siki pakayune semangat sapunika. Sami mautsaha mangda dikalaning tampil ring pentas tanggal 11 punika yukti-yukti maksimal sapunika. Duaning punika ring galah kadi mangkin titiang atur suksmaning manah kaping ajeng mantuk ring Bapak PJ Gubernur Bali, taler Bapak Kadis Kebudayaan Bali sané kusumayang titiang, titiang atur suksmaning manah, duaning perhatian beliau ring titiang sami ring paguyuban Drama Gong Lawas, titiang atur suksmaning manah. Sapunika taler mantuk ring semeton masyarakat Bali sané Yang selalu berada di tengah kita bersama-sama, memberikan melestarikan budaya khususnya drama gong lawas, dipimpin ring Ariana, ini punika ancang melihat yang drama gong lawas. Nah, ini kita ingin menggenerasikan, tapi pemain yang drama gong wénten sané sampun ngedol pemaut masih hari semangat, kan? Hari semangat, kita semangat, kita jadi unik, ya. Dan untuk kadaran yang dumugi sané pentas-pentas macam ini, artinya kita pun singakan seksi luar biasa, becik-becik gitu. Dan jaga untuk kadang generasi ke dumugi kayun bergabung sareng drama gong lawas duéné. Juga ada kata ingin melestarikan gitu. Ingin melestarikan drama gong mano ajak, mano ajak, apalagi kita sangat, sangat antusias sekali mungkin, terutama dari Dinas Kebudayaan Provinsi Bali sangat Prof Aryo, ya. Semua Prof Aryo itu sudah Cang nyolah juta aja brengsek. Macam-macam. Apa udah nih? Kenyang, kenyang, Ji. Come on. Oh, come on. Kan yang atas bungut, tapi dia kan pernah jadi bungut sih, kan, eh? Taman Moyo. Macam-macam. Tapi orang lu kan, mau yang bungut di dia lah, eh. Bapak aja sih yang ngurus bungut dia lah, eh. Boleh. Ya, semuanya. Pramatya marep ikhlas, sangkané pangan. Oh, duka Ida Yari. Nah, ring duka kadua, kemudian tiang ada ngalih nih. Macam-macam. Apa-apa lah, maju dulu. Napi atur tiang? Paman, kadén Paman usan mai tangkil tekén gelah ngaturang sampun niki diatur. Sampun niki? Benar. Tiang aturang. Benar. Nggih. Niki. Tiang kula ngatur. Nggih. Kula niki. Nggih, kalau niki matur. Bang. Jangan, Bang. Yén sing suka, kéngkénang sing liang. Yén amoné waktu ilang luwih, bumi waktu susah. Kami rasa kéweh kami madan nyamil pada. Luwih telah swakan ida Sang Surya Maha Jagat. Dua wilah bumi. Masing-masing kami rasa. Sing ane nglanang lah. Sebenarné Ida Anak Agung. Ane ponakan Sang Nata Ratu. Apa bé lantas sangkané waktu Agung ngabih lirih Ida Anak Agung. Doni mani madan bani. Pantes melihat sepatu tekén aku. Siapa menang itu? Oh, gamelan malam. Gamelan malam, Pak. Artinya kemungkinan di jam pentas puniki antara penabuh kurang komunikasinya, titiang simpel aja mainnya untuk penampilan lebih gawat lagi ada di Art Center. Kita tidak mau bertele-tele dalam penyajian kita. Simpel saja, yang penting Anda saling mengerti. Nah, malu jero jekula. Ini takut. Oh, iya, liku. Artinya perintah kali liku nih. Ampun mawanti-wanti titiang sareng ipun, mangda tiang ngumpul ipun kanti taler sapuniki. Patut kanti bangun ayo mangkin puniki wali 12 ipun sampun. Berada jalan perkosa, kamu nomor satu. Ya, dari pengalaman. Rasa kemongan manah titiang. Saking kawan kepati kang titiang puniki nandang. Tan dina kadi kasambung dadi titiang. Napi puniki? Alat, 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 titiang. Rasa banget. Inggih, panggihan titiang mangusara. Sareng para parekan Ajak ini. Thank you.